Sahalak perhobas ni desa mar inisial TM di Surasatahi do sahalak masyarakat mar inisial RT Mananggayus. Lamanaba jalan manggadis hau ugasan ni amang domisin salisi manurung di desa Janggatoruan, kecamatan Lumbanjulu, Kabupaten Toba. Marhite torangan ni amang payan manurung anak ni amang domisin salisih manurung na ditopok ni Toba TV di hari Selasa tanggal 15 nasalpu hau na ditaban ni si TM do si RT ugasan ni natorasna. Didok nasida mulai na diboto nasida do naung ditaba si RT hau na disuani natorasnai di tanggal sada bulan 6 nasalpu. Jala pitor dialuhon nasida mana dua itu polisi di tanggal 3 nasalpu. Didok nasida rap do peba nama dongani natorasna laho manuan hau na ditaba ni na dua ina jolo. Nuaing pe adong do ditiop nasida surasian kontrolor Toba tanggal 21 bulan 10 sada tahun 1920 tolu do surat hatorangan sian camat Lumbanjulu tanggal 3 bulan 4 tahun 1976 nama dok tanu hatubuan ni hawi ugasan ni natorasna namar goar domisin salisih manurung. Dari mulai tanggal 1 setelah mereka sehari sebelumnya membuka jalan dari jalan raya menuju ke bawah, satu hari dikerjakan, besoknya tanggal 1 mereka menebang kayu pinus milik keluarga kami, milik saya. Yang mana kayu itu dahulu pinus itu puluhan tahun yang lalu saya dan orang tua saya di domisian Salisi Manurung almarhum langsung menanam itu pinus. Hirim dorohani nasida anggia nian boy humatop ditakuk polisi na duai asa boy na duai di uhum dostu na diulahonna. Sian Toba TV mabaritahon.